deg uzniq-nneɣ. Zedɣeɣ deg uzniq Iwaɣezniwen. Baba ikeččem-d s axxam yeddenden. Akken ad nedder yerna mačči d yiwen, tekс yemma tiɣeṭṭen i medden. Nekk d tamuḍint, ttaṭṭafeɣ ṭṭaq usawen. Ttwaliɣ imsebriden teddun neɣ bedden. Mi yekfa wass ifadden ad iyi-kkawen. Ul iteqqel d win yettagaden. Deg uzniq-nneɣ medden ttawin ttarran. Selleɣ-asen sbecbucen deg yiḍ. Mi d iyi-tewwi tnafa ɣer sennig yitran, ttduqquseɣ-d seg usmermeɣ d lɣiḍ. Mi zrin uderdaḥ tiqqar d wid d-yettarran, ad d-tezzi tsusmi d-iɣeṭṭlen ɣef wul asemmiḍ. Deg uzniq-nneɣ tceṭṭeḥ tili s imezran, a bbaḥ d asemmiḍ, a tabɣest deg-i tekfiḍ. Yiwen wass yenna-d baba yelli, cemmer-iyi iɣallen ad d-tessiseḍ aɣrum. Ur d am-qqareɣ inig neɣ cali, awi-t-id kan dagi deg udrum. Ttwalin-kem tcebḥeḍ a teclaɣem. Ttɣama cwiṭ deg ufrag. Mi d-yewweḍ yiḍ awi-ten teffɣem, ḥrec kan a yelli ssedrag. Deg uzniq-nneɣ llant tlawin yettnaḍaḥen. Selleɣ-asent nehhtent deg yiḍ. Mi d iyi-tewwi tnafa d wid d-yettmerriḥen, ttduqquseɣ-d mi ara d-tas yiwet tettɛeggiḍ. Mi yezri uṣeffar, ansar n wexlul, d mi ara ttneḥniḥen, ad d-tezzi tsusmi d-iɣeṭṭlen ɣef wul asemmiḍ. Deg uzniq-nneɣ llant tlawin yettnaḍaḥen, a bbaḥ d asemmiḍ, a tabɣest deg-i tekfiḍ. Acḥal d ssmanat tura, zedɣeɣ berra dduru ur d-tekcim. Tiyaḍ akk fell-asent tefra. Ɣur-i ula d yiwen udem ur t-yettḥeccim. Qqleɣ ssutureɣ tin n Ṛebbi, talqimt n weɣrum, cwiṭ n ḥamu. Ɣas ḥedqeɣ ur sɛiɣ tisselbi, yal wa yes-i deg tugdi yettcummu. Deg uzniq-nneɣ timeddiyin d nekk i yettmerriḥen. Sellen-iyi-d smermuɣeɣ deg yiḍ. Igenni mi t-yewweḍ ucewwiq s waḍu-s yetterriḥen, tafekka-w tgerrez seg ugeffur d usemmiḍ. Dayen tura ur zmireɣ, la ttṛaǧuɣ tamettant ad d-tas. Ad iyi-terbu deg irebbi-s ad sseḥmuɣ. Deg uzniq-nneɣ llan ineglusen, yella uɛessas, ad iyi-ddmen i lebda seg yir targit-agi ttarguɣ.